Congratulations sa isa sa mga palengke winners ng Swerte sa Palengke ng Bombo Radio at Star FM. Ako'y Dominga Malda, taga Barangay 71, Naganaga, Tacloban City. Nakadaog in 1,000 pesos cash ngan 500 pesos worth of gift pack. Hawik 1, Han Palengke Raffle Draw, Han Swerte sa Palengke Promo 2025, Han Bombo Radio ngan Star FM. Gamit ang proof of purchase nga San Miguel Beer. Nagpapasalamat ako hini nga akong nakadaugan nga magagamit namon ha panginahanglanon ha namon pamilya. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, 1,000 pesos. Damo nga salamat sa mga sponsor han Bombo Radio. Bombo Radio Philippines, the #1 most trusted source of news and information. Basta Radio Bombo!